Nikita Mirzani cueki ucapan ulang tahun dari Loli, banjir komentar. Nikita Mirzani ogah menanggapi ucapan ulang tahun dari sang putri, Loli. Diketahui Nikita Mirzani sudah tidak mengakui Loli sebagai anaknya lagi sehingga tidak mau dikaitkan dengan putri sulungnya itu. Saat ulang tahun ke-38 Nikita Mirzani, Loli memberi ucapan kepada ibundanya namun tak dipedulikan. Padahal, di momen ulang tahunnya Nikita Mirzani berharap jadi pribadi yang lebih sabar dalam menghadapi masalah dalam kehidupan. Di samping itu Nikita Mirzani mengaku akan lebih belajar untuk ikhlas karena selama ini dirinya susah ikhlas. Pada momen ulang tahunnya tersebut, Nikita Mirzani tampak mendapatkan ucapan dari teman-teman terdekat hingga keluarganya. Ucapan tersebut tak terkecuali juga datang dari putri sulungnya, Laura Meizani Mawardi alias Loli. Namun ucapan yang diberikan Loli melalui unggahan cerita akun pribadinya, Akeong 1A, Ura, tampaknya tak diindahkan oleh Nikita Mirzani. Kala disinggung mengenai ucapan Loli oleh awak media, Nikita Mirzani juga memilih untuk bungkam.